Ole glow it nana episode 5 ak lo lom le ve ka chu don chum chu zing tin ka in chin thil te karon share don chewa o dan gia si chi ma sapera chuanin kan overnight dona fian khat lem kha tuinen ti hian ka chia to pa chu chu zan khwain loin cha dona cho ve de ol tek lo chuanin ama hi alo in cha thalo te lo om china wang hian ti hang ka choka atu zinga notiona khoizu teaspoon khat le chan ve vel angkha kamang china mo chuanin chumi dota parwa hausiam olive oil hi ke chu an brand label tel lowin min pe a parwa ho olive oil chuanin nimbu atok tur chen angkha teaspoon ni vel chuan tuilum tuisa tuiso sa nge kha ka le lu ta chuanin hi ka chok roka chuanin asat dan asat teuh khan ka ti ni chu chuanin zana chia seeds ka chia na tuinen khan kami tui vot nen khan a in mil tok chia ti khanin ka chun fina ti khan lo shi sel em ema vun glo na khan lo cha em ni ino te vele che donia bye